Дукха хан йоцуш, соьга цхьа бутт 10 дийр даьлча, хан йиллинера цо. Оцу синкъерамехь со хелха волуш волуш, шен накъостий чоьхьавелира Муслим. И чоьхьа волушехь, вати пондар саца а дина, цуьнга хеттаре бевлла, цунна тӀе тидам бахийтира аса наха. Иза чӀогӀа ца тайра суна. ТӀаккха оцу синкъерамехь цкъа а, шозза а хелха яьккхира цо и йоӀ. ТӀаккха цунна тӀе дош дахьийтина, цуьнца сакъера хиира иза. И чӀогӀа ца тайна, кхайкха тӀе бер а дахийтина, йистур ваьккхира ас Муслим. Делахь, Муслим, жимчохь дуьйна суна езаелла, соьга хан йиллина ю ма аллера ас вега йоӀ. И Ӏад ите цхьа кхечунна тӀе тидам беш хилахь аьлла, ас аьлча, къийсина яьккхинчуьнан хила йоӀ аьлла элира цо соьга. ОьгӀазалла йоьссина, хьайре хилира со. ТӀаккха вайшимма шаьлтанашца къовсур ду аьлла, баттар яьккхира ас сайн шаьлта. Баттар яьккхира цо шегара шаьлта а. Вех лийтира тхойша шаьлтанаш етташ. ДӀай-схьай къастош, юкъе волуш стаг воцуш. Эххар каяьлла, цо ластийна шаьлта суна аьрру агӀонах кхийтира, и чов хӀинца ерзаза ю сан. Аьтту куьйгера ницкъ дӀабалале ас ластийна шаьлта суна син метте кхийтира. Оцу хенан чохь кху дуьненах болу чам дӀабаьлла, веллачу стеган мех ву со. Сан дехар ду шуьга, шайн чӀир соьгара дӀа а ийце, со кху балех паргӀатваккхар. Сийлахьчу Делан дуьхьа юьту ас хьуна сайн кӀентан чӀир. Цунна леррина деш, ногу тӀехь цӀенош дара. Уьш хьуна ло ас. Цу чохь вехар ву хьо. Жекиги нах. Йиллина хан тӀех ца ялийча, катоьхна, сиха хьаялийла кхунна йоӀ. Вай суна, бусалба къайлехь мах там бай, дӀадерза яра гӀуллакх. Сиха лелалаш! Дала сий де хьан, ГӀеза-Хьаьжа. АлхьамдулиллахӀ, Дела хьуна бу хастам. Хьасан хила дезарх собар. Дала къобалдойла хьан цӀена ният. Иштта дӀадерзийра ГӀеза-Хьаьжас шех Ӏоттаделла бохаме гӀуллакх. ХӀетахь дуьйна дӀаяхара цуьнан шайтӀан букъ бойна Зандакъара ГӀеза-Хьаьжа аьлла цӀе. Цуьнан дӀакхалхар хилла Маккахь, хьаьжцӀа ваханчохь. Дала къинхетам бойла цунах. Хьан долчу халкъана.